Tere, mina olen Triin Vana ja soovin rääkida keeleväest. Sõnad on tähtsad. Me ei mõtle sageli selle peale, et keel, mida me kasutame, et lood, mida me räägime, et neil on tõeline tähendus ja mõju meie elule ja ka teistele meie ümber. Töötan palju töötajatega, kes on aitaja kutsega. Nad töötavad igapäevaselt inimestega, et aidata neil taastuda, areneda, elada oma elu elamisväärsena. Keelekasutusel on väga oluline mõju aitaja töös. Keel võib olla selline, mis toob kaasa usu, lootuse, inspiratsiooni. Ja keel võib olla selline, mis toob kaasa pessimismi ja depressiooni. Professionaalne žargoon on see, mida me väga sageli kasutame. Ise aru saamata, kui igapäevane ja lihtne see meile tundub. Ja samas võib see kanda väga selgelt võimu ja tugevuse positsiooni, rääkides sõnadega, millest inimene ei pruugi aru saada. Dokumentatsioon, mida me professionaalidena kasutame, kirjeldab väga sageli inimest tema diagnoosi ja probleemi kaudu. Ja inimene päris inimesena, tema oma loo, tugevuste, võimekusena jääb sageli sinna tahaplaanile. Ja need on ju need, mille kaudu ta tegelikult just nimelt oma raskustest võiks üle saada. Ma tean ühte lugu, kus inimene saades kätte rehabilitatsiooni plaani, mille olid koostanud targad spetsialistid. Ta oli kodus ja nuttis ja viskas selle prügikasti, sest see oli liiga raske ja kole, et seda lugeda iseenda ja oma elu kohta. Ma olen lugenud põnevaid uuringuid, kus tuuakse välja just nimelt kahe lähenemise erinevus. Kasutades probleemile suunatud vaadet, rääkidest murest, raskusest, depressioonist, käivituvad meie ajus sellised ained, mis on seotud depressiooni, hirmu, ärevusega. Kui me kasutame keelt ja räägime ressurssidest, unistustest, eesmärkidest, siis käivituvad meie ajus sellised ained, mis on seotud loovuse, mängulisuse, rõõmu, kergusega. Miks valida tööviis, mis toob kaasa depressiooni, ärevust, raskusi? Ma igapäevaselt hästi selgelt mõtlen keelekasutuse peale ja oma töös kindlasti kasutan teadlikult sõnu. Võib-olla 3 soovitust, mis mulle hästi endale meeldivad ja mida ma ka ise järgin. Esimene soovitus kindlasti, et kasuta keelt, mis on hinnanguvaba ja mis seab inimese esikohale, mitte tema probleemi või tema diagnoosi. Ma võin öelda kodutu ja ma võin täpselt sama asja väljendada, et on inimene, kes on kaotanud kodu. Ma võin öelda skisofreenik, mis on päris palju kasutusel spetsialistide seas. Ja ma võin sama öelda, et inimene, kes täna võitleb vaimse tervise probleemidega. Teine soovitus on kindlasti, et kasutame tugevustele, ressurssidele, lahendustele suunatud keelt. Selles on palju rohkem jõudu, selles on palju rohkem motivatsiooni ja seda mitte ainult inimese jaoks, keda me aitame, aga meie enda jaoks oma tööd tehes. Ja 3, ma arvan, hea ja lihtne soovitus, kasutame lihtsat keelt. Sellist professionaalse kõnepruugi vaba keelt. Kasutame inimese enda sõnu ja tema keelekasutust. Kasutame lihtsaid väljendeid. See on see, kuidas me loome samaväärse ja suhte ja tugeva vundamendi. Tänan teid tähelepanu eest ja ma soovin meile kõigile tarka keelekasutust.